Ni'n dod trwy'r coesau a bod yn ymwybodol o'r sut mae'r corff yn teimlo, sut mae'r cefn yn enwedig yn teimlo. Ni'n meddwl am y frest a'r cefn uchel. Ni'n teimlo'r sgwyddau yn disgyn i lawr i'r ddaear. Ac yr un amser ni'n jyst bod yn ymwybodol o'r dwylo a'r breichiau. I'r sgwyddau unwaith eto. A nesaf ni'n meddwl am y wyneb. Dwi'n meddwl mae Siw yn ffonio, jyst allan y ffôn. Helo? Oi. Iawn, oce. Iawn. Dim byd yn dangos ar hyn o bryd. Oce. Felly, os ni'n jyst parhau'r marcio yma, dwi'n jyst helpu Siw gyda'r cysylltiad hi. Felly, ni'n eistedd yn sukasana a jyst canolbwyntio ar y ffordd ni'n anadlu. Nesaf ni'n agor y llygaid a dechrau jyst cyffwrdd a tapio'r corff. Felly, ni'n dechrau gyda'r coesau. A nesaf corff, sgwyddau a breichiau. A nesaf ni'n dod i'r wyneb. Jyst tapio'r wyneb. A'r ben. Lyfli. A nawr ni'n rybio'r dwylo a rhoi dwylo dros y llygaid. A ni'n ymrantu mewn i'r dwylo. Nesaf ni'n jyst sgubo'r dwylo i lawr y breichiau. A jyst ail wneud. Dwylo dros y llygaid, dwylo dros y llygaid, a ni'n ymrantu i mewn i'r dwylo.
Ac unwaith eto, jyst sgubo'r lawr y brachiau. Lyfli. I gyd nôl nawr. Felly, ni'n ymestyn y coesau nesaf. A dechrau gan troi'r traed un ffordd a llall. A nawr ni'n pedalu'r traed. A hoffwn i chi feddwl am ein traed, oherwydd heno ni'n meddwl am y ffordd ni'n defnyddio'r traed a sut ni'n adeiladu cydbwysydd o'r traed os ni'n sefyll. A nesaf, ni'n codi'r goes dde gan tynnu'r bolau mewn tipyn bach a trwy'r goes un ffordd a llall. A nawr ni'n agor y clun os mae'n teimlo'n iawn. Ni'n cofio ni ddim yn gwneud unrhyw beth sy'n achosi unrhyw fath o boen. Nesaf ni'n dod â trwyn a phenni'n gyda'n gilydd. Anadlu mewn ac anadlu allan a rhyddhewch. Dwywaith eto. Ac unwaith eto. A brachiau i lawr. Ni'n adrodd ar ochr arall, felly yn codi'r goes chwith a troi o'r benglin. Un ffordd a llall. Nesaf, os mae'n teimlo'n iawn, ni'n agor y goes ac agor o'r clun. Un ffordd a llall unwaith eto. Anadlu mewn trwy'n a phenni'n gyda'i gilydd. Ac allan. Dwywaith eto. Lyfli. Ni'n dod i Paschimottanasana nesaf, ble ni'n plygu dros y coesau. Felly, os mae'n well, chi'n gallu jyst plygu'r coesau. Yn dibynnu ar y llun a'i garau, neu chi'n gallu dod â'r coesau yn fwy syth. Ni'n tynnu'r bolau i mewn, ni'n eistedd lan yn dandasana i ddechrau. Ac anadlu mewn a chodi'r brachiau. Gan anadlu allan, ni'n plygu dros y corff. A setlo yma, jyst yn funed, a ni'n bod yn ymwybodol o sut mae'r cefn yn teimlo. Anadlu mewn a dewch nôl. Anadlwch allan a phlygwch unwaith eto. Anadlwch i mewn, lan unwaith eto. Anadlwch allan dros y coesau. Nawr, os mae'n bosib i ni'n just ymestyn y coesau a symud y coesau lan a lawr. Ni'n pedalu'r traed unwaith eto, felly ni'n symud y sgwyddau o'r un ochr i'r llall. Lyfli. Nawr, os mae'n bosib, ni'n dod â'r goes dde i fewn i'r thai yn gyferbyn. Okay. Ac os mae'n iawn, ni'n just sboncio'r goes dde. A ni'n dod ar llaw dde tu ôl ni. Ni'n anadlu mewn ac ymestyn. Ac yn anadlu allan, ni'n dod ar
llawr i lawr, i'r goes yn gyferbyn, tynnu'r bolau i mewn, anadlu i mewn a tyfu, anadlu allan neu trwy i'r dde. Tro nes ni'n anadlu i mewn, ni'n codi'r fraich dde, a ni'n trio cadw'r fraich nesa i'r glist. Gan anadlu allan neu plygu dros y goes chwith. Lyfli. A ni'n trio teimlo am bod ni'n anadlu mewn ac allan i'r ochr yma, gan trio cadw'r fraich nesa i'r glist. Ni'n edrych i daimlo'r anadl yn mynd right i lawr yr senau ac i mewn ac allan i'r senau. Anadlwch i mewn a dewch nôl. Gwych. A ni'n dod i ailadrodd yr ochr arall, felly ni'n dod i'r ochr chwith. Mae'r drwyd yn dod i mewn i'r thai yn gyferbyn. Ni'n dechrau jyst sboncio os mae'n siwtio ni. A ni'n dod ar llaw chwith tu ôl ni. Ac anadlu i mewn. Ac ymestyn. Anadlu allan, ni'n dod ar llaw i lawr. A os mae'n siwtio ni, ni'n gallu troi'r ochr chwith. Felly ni'n dechrau troi ddechrau. Ac yn ymwedig, ni'n canolbwyntio ar anadlu mewn ac allan i'r maen gefn. Tro nesaf ni'n anadlu mewn, ni'n ymestyn y fraich chwith. Ni'n gallu aros yma. Neu, ni'n gallu plygu i'r ochr dde dros y goes. A ni'n edrych i ffeindio lle ble ni'n cydbwyso rhwng rhyddhau ac ymdrech. Anadlu mewn, dewch nôl ac i lawr. Os mae'n bosib, ni'n dod i bad y cynosna gyda'r traed gyda'n gilydd, fel pili pala, a ni'n gallu jyst sboncio'r coesau, dim ond os mae'n siwtio ni. Lyfli. Nesaf, ni'n dod i dwylo a ffeinluniau. Ac i beinlunio nôl, ni'n ymestyn ein braichau. Ni'n gallu eistedd. Okay. Ni'n troi'r dwylo un ffordd a llall a'r braichiau. Un ffordd a llall unwaith eto a'r sgwyddau. A nawr ni'n edrych i casglu sbwriel o gwmpas neu unrhyw heneg neu iau sydd ddim yn helpu ni. Casglwch sbwriel chi i gyd. A dewch ar dwylo i sgwyddau, nadlwch i mewn. A rhyddhewch. Brachiau i lawr. Lyfli. Dwylo a ffeinluniau unwaith eto. Nawr, dwi wedi cynllunio sesiwn heno i feddwl am ffaindio cydbwysydd ni. Felly, mae cydbwysydd yn dod o gryfder yn y lle cyntaf, a hefyd mae'n dod o'r feddwl. Felly, hoffwn i chi trwy'r amser meddwl am o ble mae'r cydbwysydd yn dod. Okay? Felly, i ddechrau, ni'n anadlu i mewn ac ymestyn y goes chwith a'r fraich yn gyferbyn. Okay. Meddyliwch am o
ble yn union mae'r cydbwysedd yma yn dod. Ble mae ffynhonnell y cydbwysedd. Yn edrych allan a dewch i lawr. A ni'n mynd i gyferbyn felly. Gwys a fraich yn gyferbyn. Okay. A meddyliwch am ble yn union mae cydbwysedd yn dod. Nawr, i lawr unwaith eto. Just addasu a camera fi dyn bach. Nawr, nesa, ni'n mynd ar un ochr. Felly, anadlu i mewn ac ar un ochr, hoffwn i chi godi. Ar un ochr, felly gwys dde a fraich dde. Okay. A nawr, meddyliwch am ble mae gydbwysedd ni yn eistedd. Ble mae ffynhonnell y gydbwysedd. I lawr. Nawr ar ochr chwith. Felly, mae'n well os ni'n just mynd yn araf. Ac ar ochr arall. Cofiwch mae angen i ni anadlu i lawr. A nawr ni'n aladrodd yn gyferbyn. A salwch yn gyferbyn. A salwch ar y gwahaniaeth. Okay, ni'n mynd yn gyferbyn nawr. Okay. Ac i lawr. Ac unwaith eto yn gyferbyn. Ac i lawr. A nawr ni'n dod i Shoshanga Asana. A ymystynwch reit i lawr mat. Rydych bod yn ymwybodol o'r symudiad yma a sut yn union i cysylltu unwaith eto gyda'r ddau. Felly bwmi namaskar, ni'n salwtio'r ddau yma. Nawr ni'n dod i dwylo a phengliniau unwaith eto. I ddod at hasta chiri kriya. Felly, mae'r llaw chwith yn dod just o dan y wyneb. Felly mae'r llaw chwith yn dod i mewn. Ni'n anadlu mewn ac ymestyn ar yr ochr dde. Ni'n just dod ar llaw tu ôl y pen. Anadlu allan trwy... Mae'r peniliniau yn dod gyda'n gilydd. Anadlu mewn a chodwch. Anadlwch allan. Braichiau gyda'n gilydd. Tair gwaith. Tro nesaf, anadlwch i mewn ac ymystynwch. A nawr ni'n dafu'r nodwydd, felly mae'r fraich arall yn dod o dan y fraich chwith. Ni'n cerdded y fraich chwith uwch ben a'n pennau. Ac os mae siwtio ni, ni'n gallu ymestyn y gwys chwith allan. Sylwch yr effaith ar eich gwddwf a chi'n gallu aros ac ymlacio yma. Anadlwch i mewn
A dewch nôl I dwylo a phengliniau Chatus Podasta. Lyfli. I'r ochr arall nesa. Felly, ni'n dod â'r llaw dde o dan y wyneb. A nadwch I mewn ac ymystynwch. Llaw tu ôl y ben. A nadlwch allan. Penelinoedd gyda'n gilydd. A nadlwch I mewn a chodwch. A nadlwch allan. I'n cyffwrdd. Tair gwaith. Tro nesa, ni'n ymestyn y fraich. A nawr ni'n ydafu'r fraich o dan yr un arall. A ni'n cerdded dwylo just dros ben. Gyda'r gwisle yn dod allan i'r ochr. Ni'n dod ar dwylo I mewn. Ni'n dod ar bysydd mawr a'n traed gyda'n gilydd. Ni'n dod I Shashtanga Asana gyda'r coesau allan, os mae'n siwtio ni unwaith eto. Nôl I eistedd. Felly, ymystynwch y coesau. Ni'n dod I Navasana nesaf, felly ni'n dod â'r coesau I mewn. A dewch I eistedd, sicrhewch does dim byd tu ôl chi. Ac ymystynwch a'ch coesau. Ni'n trio eistedd lan yma. Os chi moyn, chi'n gallu rhyddhau a'ch brachiau. A ffeindiwch y cydbwysedd. Os bydd angen I chi, chi'n gallu just dod â'r coesau I lawr a chwaraewch gyda'r symudiad. Nawr, sicrhewch pa mor gryf mae angen I ni bod yn Navasana o gwmpas y stomog yn ymwedig. Mae'n hanfodol I gadw ni allan o'r dŵr yn y cwch yma. Dewch I lawr a rhowch cwtsh i'r coesau. Nawr, os chi moyn, chi'n gallu dod nôl, a chi'n gallu cadw'r traed ar y mat. Ni'n ymestyn brachiau, a ni'n dod ar dwylo i'r rest. Ac ymestyn yn brachiau allan. Agramudra i'r flaen. Nôl i'r rest. Codwch. Gwenwch. A dewch I lawr. Rhowch cwtsh i'r coesau. A symudiwch yma. Gwych. Lyfli. Nôl a dwylo a phengliniau nesaf. Felly, bysydd yn traed I lawr, a nadlwch I mewn a chodwch I ferwasana. Os mae'n siwtio ni, ni'n gallu pedalu'r traed hefyd. Unwaith eto, os mae'n siwtio ni. A ni'n cerdded a'n traed i'r dwylo. A roliwch I sefyll. Lyfli, a mae'n syniad I yfed os bydd angen yma. Oops. Moch yn rhy uchel hynny.
Nawr, mae gennym yr opsiwn i sefyll neu eistedd yma. Okay. O, dwi'n cael trafferth gyda'r camera yma. Come on. Okay. Felly, os chi moyn, unwaith eto ni'n meddwl am sut ni'n adeiladu cryfder a'r cydbwysydd o'r llawr. Dim ond os chi moyn, chi'n gallu just cerdded o gwmpas y mat a chodwch ar fysydd eich traed. Byddwch yn ymwybodol o ble yn union mae cydbwysydd yn dod. A nawr dewch chi lawr, a newch yr un peth ond ni'n cerdded ar yn sodlau. Nawr, ni'n dod ar ochrau mewnol yn traed. Hefyd, unwaith eto, os mae'n siwtio chi. Okay. Ac os chi moyn, chi'n gallu mynd yn gyferbyn ar ochrau tu allan eich traed. Gwych. A nôl i ganol y mat. Lovely. Felly, nesa ni'n dod ar coesau allan. Okay? Nawr, ni'n dod i trikonasana nesa, felly mae gennym yn opsiwn ni wneud trikonasana yma o sefyll. A ni'n trwy'r dde allan, mae'r un chwyth yn dod i mewn. Os mae'n siwtio ni, mae'r lluniau yn dod nôl i'r flaen. Dim ond os mae'n teimlo'n iawn, okay? Ni'n dod ar dwylo i'r rest. A nadwch chi mewn ac ymostynwch. Ni'n gallu bod yn eitha feddal gyda'r gwisdde. A nadwch allan ac i lawr. Unwaith eto ni'n edrych i ffeindio'r cydbwysydd. Gyda trikonasana, symudiad y triongl, ni'n trio teimlo fel ni'n fflat i'r wal. Okay? Fel mae'r cefn yn fflat i'r wal. Felly os ni'n mynd i'r flaen, mae'n well i ddod nôl. A nadwch chi mewn a dewch lan. Nawr, dwi'n mynd i'r wal, chi'n gallu dod nôl i'r llawr, ni'n gwneud yr un peth, dwi'n just dangos i chi nesaf i'r wal. Okay? Chi'n dod i'r wal a trio gwneud yr un peth gan cadw'r cefn yn fflat i'r wal. Okay? Neu, ni'n gallu gwneud yr un peth ar y llawr, ble ni'n gorwedd ar y llawr, ni'n dod allan gyda'r coesau, felly fel trikonasana, a ni'n trio dod i lawr i'r ochr, felly mae'r un drwyd yma yn dod i mewn, a ni'n trio dod i lawr. A chwaraewch gyda'r symudiad. Felly ni'n dod i lawr i'r ochr. A sylwch ar sut mae'r symudiad yn teimlo o'r llawr. Okay. A triwch ar ochr arall, felly ni'n trwy'r traed
gyda'r drwyd chwyth allan. Mae'r un dde yn dod I mewn. Ni'n adlu allan a ni'n dod reit I lawr y gwys chwyth. Gyda'r un arall uwchben. Neu ar wal. Ni'n gwneud yr un peth. Ni'n trio cadw'r fflat i'r wal. Okay. Mae'n just helpu ni darganfod sut yn union ni'n dod I mewn ac allan i'r symudiadau. Ac unwaith eto, mae'n ffordd gwahanol o gydbwysedd, ond ble ni'n ffeindio'r lle rhwng yr ymdrech a'r rhyddhad. Felly unwaith eto, yn araf iawn, dewch nôl I sefyll. Felly, yr un nesaf nawr, ni'n dod I garw dasna nesaf. A mae gennych chi opsiwn I wneud garw dasna o sefyll neu yn eistedd, okay? Felly, os ni'n eistedd, ni'n just eistedd ar y gadair, a dwi'n just dangos I chi o sefyll I ddechrau. Felly, o sefyll, os chi'n gwneud yr opsiwn o sefyll, ni'n dod ar ochr chwyth, ni'n lapio'r gwystau o gwmpas, a mae brachiau, ni'n gwneud yr un peth o sefyll ac eistedd, mae'r braich allan, ni'n dod I garw dasna, okay? Os ni'n eistedd, ni'n gallu dod just ar ben y gadair, croesi'r coesau, a ni'n gallu codi'r gwys. Okay. Felly ni'n gwneud yr un peth. A ni'n swapio'r brachiau. Ac yn adlwch, gwenwch os chi moyn. Ac I lawr. A just siglwch. Ni'n dod at fy sukasana goeden nesaf, felly mae'n bosib I wneud o eistedd, ble ni'n just yn adlu mewn a tafwch. Ni'n gallu dod I mewn a troi'r symudiadau dwylo. Felly, o sefyll, os ni'n sefyll, ni'n codi'r gwys. Mae brachiau yn dod allan, i'r flaen, a nôl, i'r rest. Gwys yn dod I lawr. Ni'n dod i'r ochr arall, ble bynnag. Yn sefyll, mae eistedd, i'r flaen, a nôl. Gwych. Felly, ni'n aros yn y gadair. A nesaf, ni'n anadlu I mewn. Ni'n dod ar gwys, jyst o dan y gadair. Anadwch allan a dros y gwys. Dwywaith eto, anadwch I mewn.
Ac allan. Unwaith eto. Ac I lawr. I'r ochr arall. Felly nadwch chi mewn. Ac allan. Tair gwaith. A'r bwys I lawr. A ni dod I twist o eistedd nesaf. Felly mae'r llaw dde yn dod tu ôl ni. Ni'n anadlu mewn. Ac ymestyn mae'r llaw yn dod I lawr. Ni'n tyfu. Anadlwch allan. Ni'n troi. I edrych dros yr ysgwydd dde. Unwaith eto ni'n anadlu mewn a chodi'r fraich dde. Ni'n anadlu allan a phlygu dros i'r chwith. Trio cadw'r fraich yn nesaf i'r glist. Anadlwch chi mewn ac I lawr. Lyfli, ni'n dod i'r flaen. Llaw dde ar y benglin chwith. Llaw chwith tu ôl ni, anadlwch chi mewn a tyfwch, anadlwch allan a trwch. Ni'n ymlacio'r sgwyddau ac yn enwedig ni'n canolbwyntio ar yr anadl. A sicrhewch mae'r anadl yn llifo yn rhydd ac yn ddwfn. Anadlwch chi mewn am ystynwch y fraich chwith. Anadlwch allan os mae'n siwtio ni'n gallu plygu'r ochr dde. Anadlwch chi mewn a nôl I eistedd. Tadasana nesaf o eistedd. Felly, anadlwch chi mewn am ystynwch yn breichiau dwylo gyda'n gilydd. Ni'n ymlacio'r sgwyddau. Anadlwch chi mewn ac edrychwch i'r ochr dde. Allan a nôl i'r chwith. A nôl ac aildroddwch dwywaith eto. A breichiau I lawr. Mae breichiau yn dod tu ôl ni nawr. A ni'n dod I fersiwn o bwydingasana o eistedd. Anadlwch chi mewn ac agorwch y frest. A taimlwch y frest yn agor. Ac yn enwedig nawr, ni'n anadlu'n ddwfn I mewn ac allan I ganol y frest. Anadlwch allan a dewch nôl I sefyll mai eistedd. Felly, unwaith eto, ni'n sicrhau yn bod ni'n tynnu'r bolau mewn, dim ots os ni'n sefyll mai eistedd. Gwasgwch pa faisiau gyda'n gilydd, ni'n plygu nôl. Ac anadlwch allan a dewch nôl. Yn syth ac unwaith eto. Ac allan. Gwych. A mae'n syniad I just siglo'r breichiau yma. Gwych.
Lyfli. Felly, ni'n dod nôl i'r mat nesaf. Felly, os ni'n sefyll, ni'n dod ar ben y mat. Anadlwch chi mewn, a mystynwch. Drwylwch gyda'n gilydd i'r rest, plygwch, ac i lawr. A dewch nôl i'r mat, a dewch i Shashtanga Asana unwaith eto. Teimlwch a'ch talp yn cysylltu gyda'r mat. Anadlwch yn ddwfn, a setlwch i mewn i'r symudiad. Ni'n dod i orwedd yr ochr chwith. Felly, yr ochr chwith. Ni'n ymarfer nesaf, tipyn bach o gyfres loma fy loma. Felly, ni'n trio gorwedd yn syth yma. Okay, felly ni eisiau cael yr coesau gyda'n gilydd os mae'n bosib. Ni'n gallu defnyddio'r llaw tu flaen ni, neu ni'n gallu dod ar fraich reit hyd y goes. Okay. Mae'r bola yn gryf. Ni'n nadlu mewn a chodi y goes dde. Anadlwch allan ac i lawr. Dwywaith eto, anadlwch chi mewn. Ac allan. Ac unwaith eto. Ac i lawr. Nawr, nesaf ni'n dod at blanc ar ochr, a mae gennych chi opsiwn i aros yma, chi'n gallu adrodd y patrwm hon, neu chi'n gallu dod i orwedd ar y fraich a chodi. Ac i lawr. A chi'n gallu adrodd yr un symudiad, neu os chi moyn dod lan i samotula na'r ochr, planc ar ochr, gallwch chi dod lan. Cofiwch, chi'n gallu defnyddio'r droed i'r flaen. Okay? Byddwch yn gryf gyda'r stwmwg, mae'n help mawr. Sicrhewch eich bod chi'n gryf o gwmpas yr abdomen, ac wrth gwrs ni'n edrych i anadlu yn ddwfn. A dewch i lawr. Gwych. Ac wrth gwrs ni'n anadrodd yr ochr arall. Felly dewch i orwedd yr ochr dde. A ni'n dechrau o orwedd. Felly, gallu cadw'r llaw yma, neu hyd y corff. Ni'n codi disgyn y goes, gyda'r anadl wrth gwrs. Tair gwaith. Felly, anadlwch chi mewn yn araf. Rheolwch y symudiad. Lan a lawr. A mae gennych chi opsiwn i wneud yr un peth. Neu, mae gennych chi opsiwn i ddod i blanc yr ochr yma.
Ac i lawr. A nesaf, os chi moyn, mae'r llawn gallu wynebu'r ochr, neu mae'n gallu aros i'r flaen, mae'n dibynnu sut sy'n fwy gyfforddus yma. Ac i lawr. Gwych, lyflu. Felly, nesaf ni'n dod i bwa neu adeiladu i bwa. Mynd gyda'r gam gyntaf, felly jyst dangos i chi ddechrau. Okay. Felly, ni'n dechrau ar ochr dde gan codi'r gwys lan a lawr, okay? Felly, chi'n gorwedd a chi'n just codi'r gwys. Gyda'r breichiau i'ch ben a'ch pen, a chi'n gallu cadw breichiau i lawr. Sicrhewch eich bod chi'n gryf o gwmpas y stumog. Tair gwaith ar ochr dde. Ac ar ôl chi wedi gorffen, tair gwaith ar ochr chwith. Lyflu. Nesa, gyda'r coesau ar y mat, chi'n nadlu mewn a chodi'r frest o'r mat. Byddwch yn gryf o gwmpas y stumog. A byddwch yn ymwybodol o sut yn union mae'ch cefn yn teimlo wrth gwrs. Nawr, mae gennych chi opsiwn, os chi moyn, chi'n gallu adrodd yr un peth, neu chi'n gallu ymestyn fraich chwith a dod â'r gwys dde i mewn a chodwch hanner bwa. Ac i lawr, a dwywaith eto. Ac ewch yn gyferbyn os mae'n siwtio chi. Byddwch yn ymwybodol o'r sut mae pengliniau chi'n teimlo. Nawr, chi'n gallu, mae gennych chi opsiwn i ymlacio gyda'ch pen ar yr ochr, neu, os chi moyn, chi'n gallu dod i bwa yn llawn. Byddwch yn ymwybodol iawn o'r cefn a'r pengliniau. A sicrhewch eich bod chi'n nadlu da iawn. Lyflu. Ac ar ôl chi wedi gorffen, dewch i orwedd ar eich cefn. Troi'n a phengliniau gyda'n gilydd. Roliwch ar eich cefn. Gwych. A dewch y breichiau allan. Gorweddwch yn siop T. A nadwch i mewn. A nadwch allan a dewch ar coesau chi'r ochr dde. Ac edrychwch dros yr ysgwydd chwith. Setlwch yma
Anadlwch yn enwedig I mewn ac allan i'r maen gefn. A mae gennych chi opsiwn os mae gennych chi digon o le I ymestyn a'ch coesau i'r ochr dde. Nawr, anadlwch chi mewn, plygwch a'ch coesau I mewn, anadlwch allan, dewch a'ch coesau dros y corff i'r ochr chwith, setlwch yma, anadlwch I mewn ac allan I grif o'r maen gefn. A hefyd mae gennych chi opsiwn I ymestyn a'ch coesau os chi moyn, os mae gennych chi digon o le hefyd. Anadlwch chi mewn a dewch â'r coesau dros y corff. Unwaith eto, mae tro ola, rhowch cwtch i'r coesau, roliwch ar eich cefn. Ac mae'n amser I ni ymlacio. Felly, mae gennych chi opsiwn I orwydd yn shavasana, neu os chi moyn, chi'n gallu dod ar draed gyda'n gilydd, a gorweddwch yma, neu hyd yn oed chi'n gallu ymestyn a'ch brachiau uwch ben a'ch pen. Felly, be bynnag sy'n teimlo'n well I chi. A hoffwn I chi teimlo unwaith eto a'ch bod chi'n wedi cysylltu gyda'r ddaear. Meddyliwch I ddechrau ar eich traed. Sylwch ar cysylltiad chi'n gwneud gyda'r mat, gyda'r llawr. A dewch ar meddwl trwy eich coesau. Cofiwch, chi'n gallu defnyddio'r anadl I tynnu eich bod chi'n rhyddhau eich hunain o unrhyw tensiynau neu unrhyw beth sydd ddim yn helpu chi. Pob tro chi'n, yn enwedig pob tro chi'n anadlu allan. Felly, pob tro chi'n anadlu mewn, teimlwch eich bod chi'n anadlu gwellhad I mewn. A chi'n rhyddhau pob tro chi'n anadlu allan. Meddyliwch am eich cluniau. A dewch at eich corff, eich cefn, i'r sgwyddau. Os chi moyn, chi'n gallu rolio eich pen o'r un ochr i'r llall. Cofiwch, chi'n gallu addasu unrhyw amser chi moyn. Chi ddim yn teimlo'n iawn. Chi'n gallu symud. Meddyliwch am eich dwylo, popeth yn disgyn, popeth yn dod I lawr a rhyddhau. Meddyliwch am eich brachiau. Teimlwch eich wyneb yn feddal iawn. A eich llygaid yn setlo I mewn i'r sygedi. Unwaith eto, canolbwyntiwch ar yr anadl. Anadlwch allan. Ac I mewn 2, 3, 4, 5, 6. Arhoswch 2, 3. Ac allan 2, 3, 4, 5, 6. Arhoswch 2, 3. I mewn 2, 3, 4, 5, 6. Arhoswch 2, 3. Ac allan 2, 3, 4, 5, 6.
Arhoswch 2, 3. Ailodroddwch a'ch patrwm chi. A chi'n gallu aros gyda'r anadl. A dwi am just gadael chi. Chi'n gallu just treulio tipyn bach o amser i ymlacio. A dewch allan pan chi'n barod.